bir tamirci çıraklığından başlayıp bu kadar yol kat etmişken benim cahil olmam söz konusu olabilir mi? Olabilir mi? Peki bana cahil denmesi uygun mu? Demek ki cahil başka bir şey. Ben de uzun yıllardır bunun mücadelesini veriyorum. Ben okul okuyamadım ama cahil değilim. Dünya insanının ülkemize gelip sen bunu nasıl yapıyorsun sorgulaması noktasında en yakın insanlarımız cahilliğimle uğraşmaya başlamıştı. Arkadaşlar hiç aldırmadım. Erbakan Malkoç kimdir biliyor musunuz? Herkesten farklı hayal kurabilme yeteneğinde olan bir adamdır. 2. Kurduğu hayalini gerçekleştirmek için yola çıktığında babasının oğluna takılmayan bir adamdır. Babamın oğlu sen yapamazsın dese onu dinlemem. 3. Ben çok çalışıyorum. Ben çok çalışıyorum. Üniversite gençliğine soruyorum. 9 saat uyuyan var. 10 saat uyuyan var. 12 saat uyuyan var. Ya 10 saat uyulur mu? Ne üreteceksiniz? Üniversite bitti iş yok. Kim sana iş verir kardeşim? Üniversite bitti mi iş yok, sende bir iş yok. Hangisi? Arkadaşlar, gecede 2 saat uyku uyuyorum. Yeri geliyor 3 saat. 4 saat uyuduğumda yemin ediyorum rehavete giriyor iş. Bunun 5-6 saat olduğu zaman artık ben o gün işimi her şeyi unutmuşumdur. Kendinize bir bakın. 2000 yılına kadar dünya otomobillerini değiştirip dönüştürüp insanlara sattığında dünyanın en iyi üreticiler Türkiye'ye gelmeye başlamıştı. Sen ne yapıyorsun da bu otomobiller bu kadar değişiyor? Değiştirmeyi bir yana bırak. Sen ne yapıyorsun da bu otomobillere pazar buluyorsun, müşteri buluyorsun, satıyorsun diyorlardı. 2000 yılı geldi. Artık dünya otomobillerin, o lüks otomobillerin üzerinde yapmış olduğum işler beni tatmin etmeye başlamıştı. Tatmin olmuyordum. Ne yapacaksın dediler. Abilerimi topladım. Dedim ki dünya gelecekte bu yöne gidecek. Kişiye özel otomobil üreteceğim. Ne üreteceksin dedi abi? Dedim ki kişiye özel otomobil üreteceğim. Ulan sen kimsin dedi. Ulan dedi şans yapansa dedi geldin dedi köyden dedi 3-5 kuruş para kazandın bize de dedi biraz para kazandırdın kendimize geldik. Parayı batıracağım dedi. Sana dedi müsaade etmem. Dedim ya kardeşim sana ne? Parayı kazanan ben, batıracak olan ben. Olmaz dedi. Size yemin ederek söylüyorum, iş darbe kadar gitti. Ben dedim ya ben hayal kurduğumu geçmiş olsun. Dedim ki benimle geliyor musunuz? Bakın ben bu Almanlar üretmiş olduğu panelden araçlar var ya arkadaşlar. O zamanlar araçta cam dahi yok. Şimdi yine üretilen araçlar fena değil. Cam dahi yok. Bu araçlar var ya dedim bu araçlar. Evet dedi. Bu araçları alacağım öyle bir hale getireceğim ki dünyanın en lüks otomobilleri olacak. Dünyanın en iyi ve en zengin insanlarına satacağım. Dünyada en iyi otomobil nedir diye sorduklarında bir gün geldi de benim üretim otomobilleri gösterecekler dedim. Sen cahilsin dediler. Ne dediğini farkında değilsin. Ben cahilim dedim. Benimle geliyor musunuz gelmiyor musunuz? Sen dediler bu kadar lüks otomobiller bırak Ferrari'yi bırakıp gidip kamyonla uğraşacaksın. Biz de peşinden sürükleyeceksin öyle mi? Yemin ederek söylüyorum gelmediler hiç kimse. Yalnız başıma gittim. Ayrıldım onlardan. Her şeyi onlara bıraktım. Düzen, sistem, para, pul, iş, araba. Ama hayalimin peşine gittim. Neden? Bugüne geleceğini çok iyi biliyordum. Bugün de Sayın Başkanımızla beraberdik. Başkanıma da aynı şeyi söyledim. Başkanım bugün benim yapmış olduğum işi 10 yıl sonra dünyadaki bütün otomobil üreticiler yapacak. Ama biz çok önde olmuş olacağız. Çünkü biz bu işin mantığını onlardan 15-16 önce kavradık. Gittim, kapalı kasa bir kamyon aldım, hayalini kurmuş olduğum tasarıma başladım. 5,5 aya yakın arkadaşlar, arabanın içinde yatmaya başladım. Evime gitmiyorum. Zımpara yapmaktan elim ayağım patlamış. Bazen kendi kendime ben de dedim, ulan acaba yanlış bir hayal mi kurdum? Ciddi söylüyorum, kendimi çok sorguladığım anlar oldu ama vazgeçmedim. 5,5 ay sonunda ürettiğim araç arkadaşlar, kendimin bile inanamayacağı tarzdaydı. Fuara götürdüm, sıra yazmaktan yorulmuştum. Türkiye'de ne kadar holding patronu varsa şu anda dahil olmakla birlikte o zamandan benim araçlarımı tercih etmeye başladılar. Siparişler üst üste geliyor. Türkiye'ye satacağım, Orta Doğu'ya ve Orta Doğu'nun en zenginlerine satacağım diye hayal kurmuştum. Size samimi olarak söylüyorum, 2009 yılına kadar kimi tanıyorsanız Türkiye'ye gelip Erbakan Malkoç'u ve şirket üretmiş olduğu araçlar almaya başladılar. Ekibim büyüdü, yaklaşık 75-80 kişi olduk. Artık Türkiye'ye kişiye özel otomobil dalında milyonlarca dolar para getirmeye başlamışız.
Arkadaşlar dünyanın en önemli insanları dünyanın en önemli otomobillerini almak yerine geliyorlar bizim ülkemizde yapılan araçlar satın alıyorlar. Bugün de böyle biliyor musunuz? 2009 yılı geldi. Biz Avrupa kapılarını açacağız, Avrupa satış yapacağız hayalleri kurduğumuzda Avrupalılar Türkiye'ye geldi. Siz bu işi Türkiye'de yapamazsınız dediler. Çünkü araç muayene sistemi tür gelmişti artık Türkiye'ye. Siz bu işi Türkiye'de yapamazsınız. Niye biliyor musunuz? Siz kanun koyamadığınız zaman birileri gelir kanun koyar ve siz o kanunu uygularsınız. Ya kanun koyucu olursunuz ya kanunu uygulayıcı olursunuz. Ya yöneten olursunuz, kendinizi yönetici gibi yetiştirirsiniz ya da yönetilen olursunuz. Hangisi olmak istediğinize kendiniz karar vereceksiniz. Ben o dönem dünyaya otomobil satmak için karar vermiştim. Geldiler yapamazsın dediler. Niye? Siz bu işi merdiven altı yapıyorsunuz. Yapıyoruz. Güzel bir ekibimiz var. Merdiven üstü yapalım. Bunun testlerini geçmeniz lazım. Teste girelim. Biliyor musunuz? 2009 yılından bahsediyorum. Türkiye'de bizim yapmış olduğumuz işlere onay verecek test kurumu yok. 8,5 ay boyunca gittim her yerden kovdular. Sen kimsin Avrupa'ya satış yapacaksın ya? Cahillik yapma. Git ne güzel para kazanmışsın. Başka iş yap. En kolay bu. Marka yaptın markayı sat. Para kazanmışsın tamam kardeşim bırak işte orada hemen başka yerde git başka iş yap başka para kazan. Başka bir iş yap hemen onu taklit et. Onu yaptı işte bak para var sen de onu yap. Arkadaşlar böyle olursak ilerleyemeyiz. Böyle olursak ülkemiz ilerleyemez. Kendi fikirlerimiz olmadığı sürece, kendi hayallerimiz olmadığı sürece, kendimiz üretmeye yakın durmadığımız sürece, tüketmeye yakın olduğumuz sürece vallahi billahi başkasının koyduğu kuralları uygulamak zorunda kalırız.